Massi, une sous-préfecture de Pita et le tout dans la région administrative de Mamou. Cette sous-préfecture est à 27 kilomètres de route de la préfecture dont elle relève. S'étendant sur une superficie de plusieurs kilomètres carrés, elle partage son voisinage terrestre avec six autres sous-préfectures. Il s'agit de Bomboli par l'est, de Dongol-Touma par le nord, de Bouroual-Tapé par le nord-est, de Gongore et de Sangaria par le sud et de l'Emiro par le nord-ouest. Massi existe en tant que chef-lieu depuis 1959, soit un an après l'accession de la Guinée à l'indépendance. Mais à l'époque, on l'appelait poste administratif. En 1963, la localité a été érigée en arrondissement et c'est resté ainsi jusqu'en 1984. Au cours de cette même année, l'appellation a changé encore. L'on est passé d'arrondissement à sous-préfecture et cette autre appellation est toujours en vigueur. Massi a 14 districts au total. Ce sont Massi 1, Massi 2, Palaga, Tchewere, Kambako, Dantari, Dongol, Ndire, Leytangan, Tangan, Liti, Lebere, Bulli et Djerenna. Dans ces documentaires, nous avons été dans six districts sur les 14 au total. Dans chacun de ces districts sillonnés, nous avons fait le même constat. Certaines infrastructures de base y existent, d'autres le contraire. Ici, c'est Ndantari. Ce district est à 9 kilomètres du chef-lieu de la sous-préfecture de Massi. Sur place, il existe quelques infrastructures de base, l'école primaire et le poste de santé. L'établissement scolaire dont il s'agit date de plus de 30 ans. De sa construction à nos jours, elle n'a jamais été rénovée. Par conséquent, elle est actuellement dans un état très mauvais. L'actuel chef du district de Ndantari a été récemment nommé, car le prédécesseur en âge très avancé. D'après lui, l'un des problèmes majeurs de Ndantari est la non-fiabilité des réseaux téléphoniques. Non, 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 téléphone on tabitaka. Hari mi sikkayno Orange no gollude moƴƴa. Kono fewndo ɗo, ka darduɗen ɗo, yimɓe noddoto ɓeyna feƴƴata. Ɗum ko anngal tabitugol. Wano ɗiya, wano ko woni ɗo ko hari yimɓe ko woni e gollitirde ko Orange kañum e Areva. Ɗum noon alaa e fonctionnement moƴƴa jooni kadi. Hari ara noon fonctionnement, kono jooni alaa e fonctionnement, parce que mi anndaa honɗum woni ka communication. Donc, si mi heɓi feere ɗon kadi, fii ka téléphone. Ɓay jooni ko ɗum ɗon jaali, ko ɗum pay koy. Si min heɓi jooni no min humpondira e ma no min yottondira hakkunde amen ga, haray ɗum ɗon kadi no ɓurta men wallu. Nous sommes toujours en Ndantari. Ce district est composé de six secteurs dont le plus éloigné se trouve à 6 kilomètres. Dans la localité, il existe un groupement de femmes. L'une de ses membres est la troisième vice-maire de la commune rurale de Massi. C'est aussi une native de Ndantari. Min heɓay satteende nde woni moƴƴa. Si min to'ini, min tooti, fii wano pomme de terre, wano wa'itata non tamaate, haray fof wano ɗi pour fewndiiɗi piyay ɗum, haray fof wonde ko min rondo min naɓa Massi. Sinaa fii jooni ɓay otooje ɗen no arde seeɗa seeɗa, wano ɗee otooje ɗuma on ɗo. Chauffeur ɓe iwayɓe Conakry ara ɗo, wonde ɓe naɓorana min, ma wonde Maître Mamadou si arii ga. Kono na toujours ɓe arata. Ɓay wano ni ka saaƴi ɗo, ɓen en arata, camion on arata, ɓe nayi ɓe irata. Ara men e marde satteende fof. Mais pompiteer on kadi min heɓay ɗo wonde ñolira men. Ara min heɓaali feere no yaara. Groupement ji ɗi, ɗi min wonani ɗo fof, mo bee no mari groupement. Tawi ko menen woni ko yiltide e mooɗon. Min holliri noon, haray onon kadi ko neñiraaɓe amen e jibinande e Ndantari, e tawaaɓe e ressortissant Ndantari wontiraaɓe men e leydi Sierra Leone, Freetown. Haray e hiɗon hetti hewti ga meɗen ga. Haray gila hewtuɗon ɗo, ko honɗum woni ko timmiɗon ga, ko waton hollugol jamaa on, hara waawi maantitaade? Alhamdulillahi rabbil alamina. On tigi no hamdi mi yetti Allah subhanahu wa ta'ala on ko waawi ɗum hewtinde ɗo. Yeru ɗe jonte ɗiɗi ɗo ko mi ari ɗo ko, ko mi jindi kon, mi hawrindiri e difficulté ji buy, on yaafoto noon français on, min mi waawata. Ok. Yeru ko mi jinndito on, mi tawi neeniraaɓe an ɓen, e miññiraaɓe, kañum e ɓiɓɓe, hiɓe ñidinni piiji goo ko tawata hara ɓe waɗiraaɓe support. Wano honɗum? Jooni woɓɓe no gaa hara ɓe alaa yaade lekkol. Hara ko iw ko ngesa, heɓi ko ngesa. Jooni meɗen faalanaaɓe piiji buy nder gaa, ko tawata hara ɓe waaway gollirde hara naa ko ngesa tun kadi. Jooni si men heɓi wano atelierji ko ɓe ño'ira, haray ɗon kadi meɗen faalaa ngal ballal ɗon. Maa wano moƴƴingol saabunde, ɗum ɗon kadi si men heɓi gaa kadi haray meɗen faalaa. Maa wano kamɓe moƴƴinayɓe ɗii naakooji nii, haray si ɓe heɓi wano masinji ko ɓe gollitira ko nder naakooji maɓɓe nder ton, haray ɗum ɗon kadi meɗen faalanaa ɓe, si tawii hara ballal e non wiyan teela. Awa, kañum e ba cellal, ɗon kadi, ɗum ɗon kadi haray meɗen faalanaa ɓe, ɓay wano ɗii districtji jeego ɗoo nii, ko labtaani gooto men mari. Sikki walande ma ko dokteerjo gooto woni ɗoo, haray meɗen faalaa ballal ɗon kadi, yandi haray affaire ka lekkeele, haray meɗen faalanaa ɓe ɗon kadi ko lekkeele. Yandi haray men torike jamaa on kala heɗoyiiɓe men ɗoo, haray meɗen torii ɗen balle ɗon. Yandi surtout non jiwoy toso koy koy, wano jiwɓe tosoyɓe ɓen, woɓɓe ɓen hara ɓe jombaa tun, hara golle fus alanaa ɓe nder gaa. Haray meɗen faalanaa ɓe wano ɗin golleeji, si wano atelier heɓike, ko moƴƴintee saabunde ɗum ɗon kadi heɓike, haray ɗum ɗon kadi meɗen faalanaa ɓe nder gaa. Wano réseau on ɗoo kadi, meɗen faalaa yandi yo ɓe wallito men si tawii hara ko ɗum woodi fii réseau. Wano min ɗoo ni ɓuri mi ari ɗoo mi waawaali connectaade. Mi waalaa humpondirde e famille am bus ɗoo. Wano affaire de maka réseau kadi, yandi haray meɗen torii ngal ballal ɗon, haray yo ɓe wallu men réseau on waawa tabbitude. Haray ɗon. Haray ko onon woni hooreeɓe sukaaɓe Nantari ɓen ɗoo. Ato en yewta taw yeeso, haalane en ko honno taw fewndo sukaaɓe ɓen ga fewndori, ko honno union on woniri ga hakkunde sukaaɓe ɓen Nantari? E fewndo no sukaaɓe ɓen fewndori, e hiɓe nanondiri. Telen ka sukaaɓe, e ko mankude, ko honɗum non men jogii ton difficulté seeɗa, e men alaa suudu sukaaɓe ka men fotta. Ɗum meɗen jogii on ella. Meɗen jogii e ella nokku ngootu kadi, men jogaaki terrain ballon hala ko kolotiraaɗo. E enen sukaaɓe hiɗen anndi telen ɗon, si tawii ɓe wallirii en telen ɗon, ɓurtay aransude sukaaɓe Maasi ɓe moƴƴi. Parce que ɗen anndi si tawii tun fottaama ka terrain, e wooday ko heɓii ton, si heɓike ton tun, gérama, wooday kadi ko gollitirɗen e districtji ɗin. Après plus d'une heure d'échange avec nos hôtes, nous quittons pour une autre destination. Ici, c'est Kambako, un des 14 districts de la sous-préfecture de Massi. Comme en Dantari, nous sommes reçus par le chef du dit district. Ici aussi, grâce aux efforts des résidents et ressortissants, quelques acquis sont visibles. C'est le cas du poste de santé, des logements pour enseignants et autres fonctionnaires de l'État en service dans le district, de l'école primaire, du collège, du marché hebdomadaire avec un hangar moderne comme principal centre de commerce. Malgré toutes ces infrastructures citées, il y en a d'autres qui manquent à la localité. Entre-temps, une femme longeant le côté sud de la clôture en grillage de l'établissement scolaire attire notre attention. Kala ko gollata e aduna Allah on, bee ndiyan ɗan tawi. Wallitee men fii ɗum ɗo yandi fii Allah. Sabu meɗen sonjini moƴƴa non ndiyan ɗan. Ndiyan alaa few. Yandi wallitee men sabi Allah. Meɗen weltanii on fota, yo Allah ɓeydu barke. Amiin. Allah ɓeydan en ɓantal ngal. Min torki Allah en Nabi. Haray ko ndiyan ɗan tun marɗon problème fii mun? Problèmeji buy no gaa, kono jooni ko sortisan on e wallitoo men. Ɓay ko kamɓe woni men e wallude. Julɓe Allah ɓen kadi wallitoo. Eyi. Awa, on jaaraama non. Awa. Awa, on jaaraama onon kadi. Allah ɓeydu barke kin nani. Tangan ko e honto jeyaa? Tangan ko e Maasi jeyaa. Maasi. Ok, haray men faala anndugol ko honɗun o district mon ɗo Tangan besoin ni? Ah, district on no besoin ni piiji buy. Parce que wono sa ndaari district on, district marɗo population, district on kono no woodi ko manque, laawol ngol no manque seeɗa. Kono mbeɗa mari ɗo, gooto kadi ɓe mari difficulté, mbeɗa mari ɗo fello ɓeyndango ngolom. E fello ngo, ngo tampini jama moƴƴa, otooje no arde jawa e motooji, ɗum a tout ça, kono ko ngon ɗo ɓuri ɓen e mapinde ni, si na ɗum haray ɗo ni, nokkuure amen ɗo ɓurtino évolude bota bota, parce que jama on no wakkilini, jamaaji no wakkilini no gollude. Ressortissant on fof mo kala no waɗde beru ko waawi kon. Haray ko ɗo ƴiwata fello ngon Ngolombo. Fello wonaango yango deydey mun. Haray ressortissant Maasi on fow no tora ballal fii yo ngo fello gayne golleede. Sabuna piiji buy feƴƴi e ngo fello. Otooje yani e ngo fello. Yangi ɓuuɗi e ngo fello. Si en iwii Golombo en arde ko ɓe nata ɗon ley Tangan. Programmeji mon ɗin ga e ley Tangan ɗo. Haray mi falta yo on présento, jama on annda ko homɓe woni onon. Naam. Ah, ko min woni Alpha Ahmad Saïd Barke, chef district ley Tangan. Naam. Ɗon hay ko ley Tangan tigi tigi, ko ɗo hatonjini. Forage. Menen men ƴewgol wo ko ɓulli. En mbaɗa forage hay gooto. No woɗɗori kadi, misinde ko woote, fuɗa fewji ko ɗiɗi woni ɗo. Ko Olla Juuta e Gaɗa Para. Ɗulle no, kono nokku ngootu. En mbaɗa ndiyam wooti na men ƴewgol ko ɓulli. Jooni haray tigi tigi o ley Tangan ko ɗum ɗon ɓuri hatonjinde. Kala ko lekkol, ko gooto pet gouvernement mbaɗani, ko minen yoɓata. Docteur on ko gooto ɓe addi taw, ko kamɓe dari, gouvernement darni labtaani, ko docteur gooto on kadi ko minen yoɓata ɗum. Jooni hay tigi tigi on ko ɗum ɓuri faade e fewndo ɗo ko walla men fii ndiyan ɗan. Ndiyan ɗan no satta min moƴƴa. Ɗum ɓana men ƴoogoyi wo menen wo na jawle ɗe fof ko ɓulli. Donc ko ɗum ɓuri faade. Yam tan feere woni wallu men fii ɗum ɗo tawa. Ok. Ɓe faala buy ko ɗum ɗon ɓuri haton. Ok. Misiide si heɓi ɗiɗi joyi, goɗɗo woni hay funnaange, ɓay ko juulde nde woni tumbotin. Goɗɗo woni aga. Kono si woni hay huunde ko kon taangol tumene ko buure men ɗo ko. De Kambako, nous arrivons à Ndire. C'est un autre district de la sous-préfecture de Massi. Ici, notre constat ne s'est pas limité seulement aux besoins des habitants en termes d'infrastructures de base. Nous nous sommes intéressés aussi à un site historique. Il s'agit de la grotte qui avait abrité Almami Bokar Biro, l'un des plus grands résistants guinéens à la colonisation française. Tigi tigi, précisément ka wonɗen ɗo, ɗo ko Dibiwel wi'etee. Dibiwel. Dibiwel, kono nokkuure ka wonɗen ɗo, ko ɗo menen min innata le site d'Almami Bakar Biro. Parce que Almami Bakar ari Ndire ɗo, ɗum ko ko Fuuta Jallo fof anndi. Hay gawlooɓe ɓen o nana ne wowla ka kaseetiiji, dernier voyage makko on nder Fuuta ko Ndire Maasi. Donc, haray o arno Ndire ɗo, o waɗi Ndire ɗo, o yiide makko baaɓe Ndire, ɗaɓɓugol koneeli o woni ɗo. Donc, o naatano Ndire, ko ɗo o naatirno. Ko ɗo konu makko ngun weeruno e o lieu ka wonɗen ɗo. Haa ɓe newondiri e yimɓe hoɗo ngo. No woodi côté o parti to ka groupe makko goo, parce que ko koneeli ɗiɗi o addorno. Groupe oya ko naatirno ko hella ka wi'etee Dambuwol. Parce que ɗum ɗo fof ko tanƴinagol no yimɓe nokkuure nden kadi, ɓay hari on say Fuuta Jallo no hiwri anon no ko waɗi tribuji. Kala no organise, no sécurise ka mu'um. Ɓe naatiri nokkeeli ɗiɗi, kono tawi ɗin nokkeeli ɗiɗi non kadi hino hiwa. Ko maa ɓe yiida yimɓe nokkuure nden si ɓe waawa naatude. O parti ka yi'a ton ka men wolata to, ko fewndo dabbunde kadi maaro ɓe howti ɗo. Hari hino rema ka dunkiire ka wi'etee Dambuwol. Ɗon remunooɗo ɗon on ko on ɓe inno Ceerno Saadu. On Ceerno Saadu ko maamaajo taanooɗo e mawɓe gori wonnooɓe ka misiide ɗo. Hakkee ko konu makko ngun ɗuuɗuno, Gesenkeere ko wonnoo ɗon kon fof ko innetee no weeti ɗon, tawi ɓe gayni wa'ude maaro ngon. Nder jemma on? E nder jemma on ka ɓe naati ɗon ko e lewru. Fewndo dabbo. Ɓe wa'i. Ɓe wa'i maaro kon. Haray ko on saa'i ɗon ɓe howti. Ɓe hiwrondiri e yimɓe nokkuure nden. Haray ko on liyeeni. Ɗum si men addiri on ɗoo, no woodi étape ji buy ka o howtunoo, ka waawoton kadi yi'ude batte makko, hara naa ka wonɗen ɗoo tun. D'accord. Ɗum ko si tan no woodi. Oui, ko non woniri. No woodi kadi liyeeji goo kan kadi ka o howtaano. Tawa hiɗi ɓuri ɗi liyeeji ɗoo ɓurde e moƴƴande en. Effectivement. Si no woodi partie goo ka yahoton ga, vraiment, so on yehii ton, si ko faalaaɗo ko documentaire. Hay ka porto ɓen ko haani. Faami ka? Ok, jooni frère Gando, mi weltanike on, jooni no men ɗoo kon. E min ni mi wonɓe ndaarde vidéo, mais si ɓe ɗo hara dow ga non ko duuɓi non kuma, buy sikka ko nder suudu wonde. E ni ɗo sifanaade ka wonɓe ɗo tigi ko honɗum woni dow ga, ɓaade no wiyete ɗo ni, ko hiɗen sori. E ɗo ko nder suudu wonde. Ɗo ko wiyeten ɗo, e yewtere ko wiyetee Pulaar ko nanotoo kon, ko e farre wonde. Nden non farre nde abrita yimɓe heewi. Si ko ceeɗu, on weƴƴitay ɗo gate, waɗon ataaya, wulnon, fijon, waɗon piiji ɗin fof. Hay matlaaji ɗo waawi addude wallina ɗo. Fija ɗo toute une journée, 24 heures sur 24. Hara futtere puusaali goɗɗo. Parce que si ko ceeɗu, so yii on wona ɗan ndiyan ɗo, naa fii ɗan ɓeeɓay, kono si ko ceeɗu, haray ɗan yaltita hoore leydi. Ko partiiji, partiiji ɗan yaltitirta. Wi'ay ɗan yaltiti dow ɗo. On yahay ɗo wa ley to kadi, si tawi on hiɗan yaltiti ton partie. Ka nder leydi ɗan woni e yaade si ko ceeɗu. Parce que ndungu ɗo, yi'on ɗan wano ɗo ni. Kono si tawi woni ko lieu aménagé oɗo, ko yimɓe ɓen hollata ɗan ka ɗan rewata, hara e ndungu ɗo kadi woni. O weltanaama, e koto Gando, haray kadi wonɓe siwde ɓe fof weltanaama. Ko en anndu, e ko wiyetee ko Maasina waɗori e jama, Maasina waɗori ka keye, Maasina waɗori e piiji ɗi 9 e 10 non, kala nde ko ndaarɗaa, a taway ko ɗo Maasina woodiri. Ɗum ɗo, menen ko huunde hesere e amen. Wano no woodirani men, kamɓe huunde hiɗɗere e maɓɓe, no ɓe anndi. Donc, haray ɗum ɗo ko mo kala no haani himmande. Argol kañum kadi yi'anan ɗo hoore mum hara habbaaki tun yi'ugol, daargol tun ka hollaa ɗo. Haray ɗum ɗo ko e nder sous-préfecture Maasina woni, ka district Ndiire, ka wiyetee ɗo Ndiire Maasi, e Welu, walla men Ndiire Pari. Kono wata wonirde hara fof wata ma. Nous nous trouvons ici à Ndiré. Ndiré, c'est l'un des districts de la sous-préfecture de Massi. Et comme vous le savez, la sous-préfecture de Massi est composée de 14 districts. Et cet endroit, c'est vraiment un des lieux touristiques de notre sous-préfecture. Tout à l'heure, vous avez entendu l'un de notre guide vous expliquer ce qu'ici la représente pour Ndiré et ce qu'ici a été par le passé. C'est une grotte qui a abrité l'un des plus grands résistants, pas que seulement de la Guinée, mais de toute l'Afrique. Il s'agit d'Almami Boubacar Biro. D'après ce que le guide nous a dit ici, Almami Boubacar Biro est venu ici. Quand il est venu pour la première fois, c'est ici qu'il s'était réfugié avec toute sa troupe. Hein, c'est quand ils sont restés ici pendant quelques jours, hein, qu'ils sont allés dans le village, disons, faire ce qu'on appelle une prise de contact avec les premiers habitants de Ndiré. Vraiment, c'est un lieu touristique très, très riche. Moi-même en personne, je ne connaissais pas l'existence de ce lieu touristique, mais aujourd'hui, grâce à ce que nous sommes en train de faire ici, là, je suis parvenu à découvrir ces lieux touristiques. Massi est riche en lieux touristiques. En tout cas, ça prouve, hein, regardez la grotte, comme il l'a expliqué, en saison sèche, par exemple, vous pouvez étaler ici des matelas ou des nattes pour vous coucher ou venir ici passer la journée à faire du thé, surtout avec la jeunesse. Vous avez vu toutes ces pierres-là, des pierres en forme mystérieuse. Tout ça, ça montre à quel point la sous-préfecture est riche en lieux touristiques. Ɗon, si nama kuray markaaki, ça veut dire haray no woodi ko waɗa e makki. Donc haray hiɗen ardi ɗo, ndaare ko waɗno e makki kon. E après, ngartoyen sa wona yaadude. En hewta ga ka kuray ko wonɗon. E ndaare, ɓe hewtuɗo yi'i. E no ndaari ne ni kadi ɗo ga fof no feppi. Gila nde ka leyga haa ɗo. Ko marka kon, ko de kon kuray markaaki. Ɗum ɗo ko soppanoo ɗum e makki. Tawi ko courant pesu kun, fewno sa'ir hari ki fotaali ni. Donc, janɗir non ɗum ɗo woni e janɗirde, ko ɗo woni haa jooni ɗum ɗo no lutti ɗo. Hikki, ɗi kuray ɗo hikki tawa e portooɓe, arnooɓe uti seekingol laawol ɗo temps colonial, accinooɓe arde ɓe utugol laawol ɗo, ko kamɓe arno, woni ko maandini ɗum ɗo. Haray histoire ɗum ɗo no woodi, taarika ɗum ɗo hino woodi, kono ɓaade haray vidéo wota juutu, en aroyay inchallah ɗi détail ji ɗon haray woni tranquille, kono haray fii ɓe nanooɓe kuray markaaki, ɓe anndaa ko woni kuray markaaki, ko kiiɗo, ko ɗum woni iwgol Kambako, e yaha soit yaha Ndiire, e soit yaha Baladi, haray hikki woni ko hakkunde ɗate cele ɗo, ko kiiɗo wiyetee kuray markaaki. Hara o weltanaama, min arti. Même s'il reste encore beaucoup à faire en termes d'infrastructures de base dans la sous-préfecture de Massi, il est à admettre que les ressortissants et résidents font de leur mieux. À titre d'exemple, le financement sur fonds propres de la réalisation de plusieurs infrastructures de base. À Thieuloye, un village relevant du district de Kambako, il existe un centre d'apprentissage et de mémorisation du Saint Coran. Le dit centre est composé de deux bâtiments de trois salles de classe chacun. Ces deux bâtiments servent d'internat aux disciples. Tout près, il y a un forage opérationnel, ce qui sous-entend que le lieu ne manque pas d'eau. Ka district Kambako, ɗen hewti ka nokkuure meɗen Thieuloye ɗo. Eɗen anndi si innama ɗo Thieuloye, haray ko nokkuure ko tawata haɗa jibinande Massi fof waawi jonnirde juuɗe, jooɗiiɓe e yaltuɓe, ko wiyetee ko ressortissant e résident fof jonnirde juuɗe. Haa en heɓi nde nokkuure nde waawɗen tinugol ɗo, ko ɗum woni ko noddirtirten ko ka ɗemngal men Pular, duɗal ka Qur'aana hunjetee. Haray ko ɗum woni ko yiyeten ɗo ɗi bâtimentji ɗo, haray projet o naa ɗi ɗo tun woni ko eɓɓi ka nder projet. Kono tawde haray ɗi ɗo ɗi waɗaama, haray ɗi ɗo ɗi fuɗɗaama janngireede, ko ɗo fayɓe nokkuure nden Massi fof, haray no hannde no noddita addugol ɗo no fayɓe mum ɓen ɗo, ɓe waawa janngude. Haray janngugol ngol no ton, kono kadi ko janngugol kadi, hunjo kadi. Haray ko ɗum woni ka programme, ko hunjagol Qur'aana. Haray non kadi e nder projet on kadi, yeru ko waawa waɗeede ko fewndo saa'i ɗo, haaɗaali toon e ɗi bâtimentji ɗi min holli on ɗo. Sa ndaari tene ɗo, il y a trois salles de classe wonti ɗo, ɗi ɗo ko janngetee. Ngo sengo tene ga kadi, il y a trois salles wonti ɗon. Haray fewndo saa'i ɗo ko ɗum ɗon waɗa logement fayɓe wonɓe janngude ga. Si en ndaari kadi ɓaawo wonta men ɗo, e yiyay ɗo forage. Ɗum ɗo haray ko fii ndiyan, ko tawete ko hara waawete gollitireede ka nokkuure meɗen ga, ka duɗal Thieuloye ɗo. Haray ko raɓɓiɗi kon ka tigi tigi, ko ɗo woni ko duɗal meɗen ngal fewndi Thieuloye ɗo. Haray men anndintinay, hino lannda mo kala yo addu ɓiɗɗo mum o waawa janngugol ɗo. Ko waɗi non ko lannda ɗo, ko fii yo ɓiɗɗo ma janngu ɗo, wonaa ko satti. 300 000 francs guinéens lewru ndu fof, ittande ma e ko yarata, e ko ñaamata, e ko waalotoo. Haray ko ɗum woni ko lannda fii yo ɓiɗɗo ma waawa janngude ka duɗal Thieuloye ɗo. Haray ko raɓɓiɗi kon, ko non men waawata on jonnude. Haray inchallah, min arti e mon kadi e saa'i jaro. De Thieuloye, nous débarquons à Palaga, mais nous arrivons à destination difficilement. En cause, la dégradation très avancée de la piste rurale empruntée. Arrivés à Palaga, la première chose qui attire notre attention est l'école franco-arabe. Celle-ci est fermée par manque d'enseignants. Du coup, elle prend de plus en plus le visage d'une maison abandonnée. Quelques minutes plus tard, nous faisons un détour par le poste de santé. Juste derrière, un bâtiment en chantier. C'est l'extension du dit poste de santé. La réalisation est sur fonds propres des résidents et ressortissants du district. Ici, c'est le centre de Palaga. Ce jeune ressortissant en séjour sur place se prête à nos questions. Nous avons six secteurs ici, donc je ne vais pas rentrer dans tous les détails parce que c'est un documentaire. Donc, dans tous les secteurs, nous avons des écoles qu'on a construites. Par manque d'enseignants, certaines écoles ne fonctionnent pas actuellement. Donc, nous avons besoin des enseignants contractuels qui peuvent venir donner des cours aux élèves qui sont là. Parce que nous savons, l'éducation, c'est la base de tout développement. Comme le disait un autre, comment je vais dire ça ? Et l'éducation, c'est l'arme la plus fatale pour combattre le monde, d'accord ? Donc aujourd'hui, la première des choses que nous avons besoin, nous avons besoin d'enseignants. D'enseignants, surtout l'école franco-arabe qui est construite là depuis une dizaine d'années maintenant, qui fonctionnait depuis sa création jusque l'année passée, elle a été fermée par manque d'enseignants. Nous avons besoin d'enseignants. Nous avons besoin aussi des aménagements, comment dire, c'est indispensable. Donc certains de nos parents parcourent des kilomètres pour aller chercher de l'eau dans les marigots. Et tout le monde sait, toutes les maladies dont nous souffrons actuellement, ça vient évidemment dans de l'eau, dans de l'eau, dans de l'eau. Donc nous avons besoin vraiment, vraiment de puits améliorés. Nous avons besoin aussi des robinets ressortant ces, comment dire, de ces puits améliorés. Dans chaque maison, dans chaque maison, nous avons besoin de ça. Et l'association qui est l'association qui a 21 ans maintenant, a un plan de développement stratégique qu'il a déjà focalisé sur le développement local de tout le district, y compris encore des districts environnants. Donc nous avons besoin, surtout, surtout, comme je l'ai dit, d'enseignants, nous avons besoin d'adduction d'eau potable et nous avons besoin aussi d'éclairer les lieux publics. Les lieux publics ont besoin d'être éclairés. Nous sommes en milieu rural, on a besoin d'électricité, c'est important aussi, parce que le monde actuel en a besoin, c'est un besoin imminent. Nous avons besoin d'électrifier toutes les localités, hein, et nous avons besoin aussi d'améliorer le niveau de vie des franco-arabes et l'autre, c'est une école française. Tout à l'heure, vous avez évoqué un problème qui concerne l'école franco-arabe. C'est-à-dire, il n'y a pas d'enseignants au niveau de cette école-là. Du coup, elle est fermée. Du côté de l'école française, est-ce que c'est le cas ou du côté de l'école française, ça fonctionne ? C'est le même problème dans toutes les écoles de la localité. Ce n'est pas seulement Palaga Centre. Vous avez évoqué Non, je parle de l'école qui est là, qui est au centre ici, l'école française. L'école de Palaga Centre a besoin d'enseignants contractuels. Nous avons des enseignants ici, deux enseignants contractuels pour six groupes pédagogiques. Malheureusement, ces six groupes pédagogiques ne fonctionnent pas correctement. Et nous avons besoin de quatre enseignants pédagogiques pour l'école du centre ici. Qu'en est-il de la santé dans votre localité ? Vous avez un poste de santé ici, vous êtes en train même de procéder à l'extension de ce poste de santé. Dites-nous, où en est-on avec le financement ? C'est vous qui prenez ça en charge ou vous avez un bailleur de fonds ou c'est l'État qui s'en charge ? Malheureusement, comme vous le savez, l'État vient en aide, mais la population de Palaga s'active en premier lieu. Donc l'école, comment dire, le poste de santé a été, comment dire, l'extension, comment dire, du poste de santé a été fait dans cette année. Et ça, c'est des contributions locales. C'est les ressortissants, c'est les autochtones, c'est toutes les natifs bonne volonté qui sont là, qui ont fait une contribution, qui ont construit cette école. Et cette école n'est pas encore tout à fait finie. Nous avons besoin de l'État, nous avons besoin de bonne volonté pour terminer cette école, comment dire, le poste de santé, afin que le poste de santé soit vraiment digne de nom. Et nous avons besoin aussi d'une, comment ça, je vais dire ça, d'une maison de jeunes, d'un bureau de district, exactement, d'un bureau de district. Malheureusement, nous sommes là, nous sommes un grand district parmi les sous-préfectures de Massi, mais nous n'avons pas ça. On a un centre de sport, mais qu'on veut aménager. Par manque de moyens, nous n'avons pas aménagé ces centres de sport. Tous les secteurs en disposent, mais celui de Palaga Centre ici n'a pas été amélioré. Donc nous avons besoin aussi de financement pour terminer tous ces projets vraiment qui visent à épanouir la population autochtone ici. C'est par ce district que nous bouclons notre tournée. Une tournée qui nous a menés à la découverte de plusieurs réalisations en infrastructure de base, mais aussi des besoins primordiaux de la sous-préfecture de Massi.